coat, ayɛ pencils, ayɛ water bottle, ona ni akɛha amɛ amrɔ nɛɛ nɔŋŋ, ona bɔ ni eyɔɔ fɛo. Ena gbekɛ miifee, ena gbekɛ miifee, yoo, mami otseje, gbalɔ tseje. Mɛni hewɔ obapue be mli ni miyɔɔ La Wireless School lɛ? Ablade ni asumɔɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, wɔmiiba nyɛ dɔŋŋ omanye. Mi, Nii Obodai Tɔgba Ashong nɛ mikɛ Rosemary Kɔkɔ Anyigba, Joshua Tawia Adom kɛ tsɛnɛ kome, Jefferson Tsɛnɛ. Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔmiiba nyɛgbɛ nɔ yɛ La Wireless Cluster of Schools. Nakai. Ni mitsui yɛ school nɛɛ mli jogbaŋŋ. Wɔyɛ biɛ yɛ mɛɛ kuu hewɔ, mɛɛ kuu hewɔ? Angel Smile Foundation. Ŋmɛnɛ kɛ obaje La, he fɛɛ ni obaatsɔ yɛ La, amɛhaa ni bii bibii kɛ mɛi ni he ehiaa amɛ, akɛ mɛi ni blɔfo baakɛɛ vulnerable persons, kɛ agbɛnɛ hu okulafoi kɛ no ji mɛi ni bɛ nɔ ko tsɔ, amɛha ni amɛŋmɔ mɔɛmɔɛ ni jeee shwɛmɔ. Anɔkwale. Ni no hewɔ nɔŋŋ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔyɔɔ biɛ nɛɛ. Mikɛ mitsui yɛ school nɛɛ mli ejaakɛ biɛ nɛɛ nɔŋŋ miba school yɛ, Kɔkɔ Anyigba. Mikaiɔ waa. Miba kɛjɛ class 1 kɛyagbe bɛ JSS 3. Hewɔ eŋɔɔ minaa akɛ shi ni ahala mi aahu lɛ, ebashɛ mi school lɛ nɔ. Ni Angel Smile Foundation lɛ, mɛni amɛfeɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ? No ji akɛ bɛ form 3 bii lɛ ni amɛŋma amɛ BECE lɛ kɛ bii bibii komɛi ni ehiaa amɛ waa, amɛba biɛ ni amɛbaaha amɛ books, math set, pen, pencil, kɛ school bag kɛ ekrokomɛi ni eye ebua amɛ yɛ amɛnikasemɔ mli. Mɛni po yɔɔ fɛo nɛkɛ? Ni enɛ fɛɛ hewɔ mami Akpa ni ji otseje, ni ekwɛ ni nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ hiahia kɛ fɛfɛo nɛɛ, ole, be mli ni elɛ La maŋbii lɛ, etsɔse amɛ hu, kɛtsɔ woji ni ekɛha amɛ, kɛtsɔ bag, kɛtsɔ school uniform, kɛ nibii, ejaakɛ kɛ egbele wolo lɛ ni ebaaŋma nii yɛ mli, ekɛbaale nii, ni wɔsɛɛ ebatsɔ datrɛfonyo. Wɔnyɛ, efee yɛ biɛ nɛɛ, efee yɛ biɛ nɛɛ hu, wɔkɛɛ mɛni? Eyiwaladɔŋŋ. Hewɔ bɛ, wɔmami otseje Naa Ayɔkɔ Adjetey efee fɛɛ ni wɔmiida lɛ shi ni be shɛ nɛɛ wɔbaashi shra mli wɔha lɛ, nyɛhaa wɔboa lɛ toi shra wɔ. Miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Atsɛɔ mi Prophetess Beatrice Naa Osabuta Otseje. Wireless School ni yɔɔ La Dade Kotompo, Angel Smile Foundation eshɛ jɛi. Eshɛ jɛi akɛ school bii ni amɛbaaya amɛhiɛ. Hewɔ bɛ esa ni amɛfee amɛ exams aloo kaa, bɔ ni afee ni amɛnyɛ ni amɛfee mɛni, amɛkɛgbe amɛ school lɛ naa ni amɛya amɛhiɛ. Angel Smile Foundation shɛ jɛi. Ni math set ni gbekɛbii lɛ, kɛ amɛyafee exams lɛ, amɛkɛbaaya. Bɔ ni afee ni kɛ amɛya, aloo mɔ ko yɛ ni ehiɛ eko ni kɛ etee lɛ, ebaama mɔ ko nɔ, ni emli mamɔ mli lɛ, kɛkɛ kɛ okwɛ ni ahiɛ, ena sane. Ejaakɛ kɛ oyafee nakai kaa, esaaa ni oyɔɔ diŋ kɛ kpoo, kɛkɛ owolo lɛ, oyaŋma lɛ fɛfɛo. Hewɔ Angel Smile Foundation shɛ jɛi ni wɔdro amɛ math set koni amɛkɛya ni amɛkɛyafee exams lɛ. Ofainɛ, miibɔ odɛŋ manye. Ofainɛ, manye aba oo. Ofainɛ, ogbɛi kɛ ogbɛnaa. Okay, migbɛi ji Iris Motele Kwashie. Ni kɛ oba Angel Smile Foundation lɛ, mi ji amɛwoloŋmalɔ ni ji secretary. Nɔ kome hu ni kɛ wɔ ba biɛ hu ji akɛ wɔna wɔle akɛ ayɛ gbekɛbii komɛi ni ehiaa amɛ yɛ biɛ, kwɛmɔ eyaaa lɛ jogbaŋŋ. Hewɔ be ni eshwie mi lɛ, mibahe gbɛi komɛi ni wɔbaabɔi amɛkwɛmɔ. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔba ni wɔbaja amɛ nibii komɛi in a way to welcome amɛ, wɔkɛmiikpee amɛ kɛmiiba foundation nɛɛ mli. Kɛkɛ kɛjɛ jɛmɛ, nɔ ni eshwɛ kɛkɛ wɔbɔi feemɔ. Hewɔ mɛni nibii nɛkɛ ni nyɛkɛba biɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ? Okay, hewɔ tamɔ bɔ ni miwie lɛ, form 3 sɛɛ, ni ji mɛi ni yaaŋma amɛ BECE lɛ, amɛnɔ ji math set kɛ pens. Ni mɛi ni eshwɛ ni ji mɛi ni wɔbahe amɛgbɛi kɛ nibii lɛ, amɛnɔ ji exercise books, kɛ notebooks, kɛ pencils, kɛ bag, water bottle, kɛ uniform. Wɔha amɛ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ, bɔ ni afee wɔkɛkpe amɛ. Kɛkɛ hu lɛ, koni amɛ hu amɛna nibii ni be ni amɛmiiba school lɛ, ekomɛi bɛ exercise books, ekomɛi bɛ nibii komɛi, amɛnyɛ amɛna, koni amɛ enhance amɛnikasemɔ. Yoo, amrɔ nɛɛ bɛ Form 3s bii lɛ ni ona ni akɛ amɛnikeenii lɛ ha amɛ, math set kɛ pens enyɔ ni amɛkɛŋma amɛ BECE lɛ. Enɛ lɛ kɛ amɛkɛ pen nɛɛ ŋmɛ exam wolo lɛ nɔ lɛ 100 ee, bɛ 99 ee, bɛ 98 ee. Onyɛŋ, bo emɛi mɔ, aloo awo, nyɛbua emɛi ni no ja kɛ wɔnyɛmimɛi amɛfua ni kɛ aba ni abi amɛ amaniɛ, ni amɛkɛye odase akɛ Smile Foundation bii lɛ, amɛbaha wɔ math set lɛ, ni wɔkɔ ruler nɛkɛ, ni wɔkɔ compass lɛ nɛkɛ, ni wɔfo nii lɛ sii, ataa mɛi nsa baakɛɛ. Yoo, eni be eshɛ nɛɛ bɛ, mɛni eho nyɛ sɛɛ? Yoo, bɛ wɔ school onukpa ekome efee klalo akɛ ekɛ wɔ baagba sane. Nyɛhaa ni wɔboa lɛ toi, eshra wɔ. My name is Frank Okyere Preko. I'm the head teacher for La Wireless 5 Primary and JHS. It is a step in the right direction. It has come in handy. In fact, every year when the candidates are going to write examination, we find organizations, NGOs, foundations coming to donate mathematical sets. And so when Angels Smile Foundation also came, that they want to do the same thing, in fact, we were very happy. Our children have been learning, preparing for the BECE, and as a result, they need a booster to help them to actually learn harder, write the examination, pass, come out with flying colors. So whatever thing the Angels Smile Foundation came to do is good. It will actually motivate them to learn hard and then come out with what? Flying colors. Angel Smile Foundation, we thank you so much. In fact, as I said earlier, our learners, our candidates, they are 99.99% good. In fact, whatever thing you have done has actually helped. It will help them to become 100% good in academics. So, Angel Smile Foundation, we want more. Oliver Twist said, "I want more." We are not asking for more, but we are asking for the partnership between La Wireless Cluster and Angel Smile Foundation. When these donations come, it will help us, both the teachers, the learners, the head teachers, our CSO, and even the directorates, the ministerial directorates, to also be happy, so that when we are teaching, we know that we have an organization which are into education, and they will help us. So, Angel Smile Foundation, thank you so much. We are so much grateful. Yoo, be mli ni Form 3s bii lɛ he amɛ math set kɛ amɛ pens lɛ, eshɛ wɔbii bibii lɛ nɔ. Amɛ hu ayɛ nikeenii akɛbaha amɛ. Ayɛ school bag, ayɛ notes, ayɛ pencils, ayɛ water bottle. Ona ni akɛha amɛ amrɔ nɛɛ nɔ. Ona bɔ ni eyɔɔ fɛo. Ena gbekɛ miifee, ena gbekɛ miifee. Yoo, mami Otsedze, gbalɔ Otsedze. Mɛni hewɔ obapue be mli ni miyɔɔ La Wireless School lɛ? Mi lɛ be fɛɛ be ni abaaja nii nɛɛ, be mli ebɔ mi. Mikai akɛ be ni Queen Elizabeth ba school nɛɛ, mi Queen Elizabeth ba biɛ. You know, mi lɛ miyɛ class 3. Gbi lɛ ni aba, akɛ gbekɛbii fɛɛ aba, mimamimɛi miishe gbeyei akɛ kɛ aba, abaamɔ wɔ gbekɛbii lɛ ekomɛi. Hewɔ gbi lɛ ekome too akɛ mikaba. Hewɔ ni aba, minanemɛi fɛɛ amɛna Queen Elizabeth. Mi lɛ mibana lɛ, nibii lɛ hu ni aja. Miyana bɔ ni esa akɛ mana. Shi efiteko. Eyɔɔ yaa kɛ Angel Smile Foundation, ebaafee wɔ ni ebaashɛ wɔ. No lɛ nɔ ni Angel Smile Foundation fee. Mɛi ni po amɛba school ŋmɛnɛ po lɛ, a-reserve nibii komɛi aha amɛ. Oo, amɛfeɔ ni efeɔ fɛo. Amɛfeɔ ni efeɔ fɛo. Hewɔ, wɔmami, wɔkɛɛ wɔmiida bo shi. Ni jeee wɔ pɛ wɔbaada bo shi. Shi bii bibii lɛ, ni oye obua amɛ, ni amɛle fɛo nii lɛ, be eshɛ ni mɛni, amɛbaafã amɛgbɛi amli. Okɛɛ oblayoo fioo ko baagba sane, Rosie kɛ lɛ baagba sane kɛ egbe naa agbɛnɛ, nyɛmimɛi bibii lɛ ni amɛhiɛ fã fioo lɛ, JHS bii lɛ, bɛ onu amɛ hu amɛgbɛi. Hewɔ mishi mishra mli miha Naa Kɔkɔ Anyigba. Your name and your class. My name is Blessing Adu. I am in class 6. How do you find the item given to you by Angel Smile Foundation? I feel happy about what they did for me, and I will use my pencils to write in my notebooks So I appreciate for whatever they did for me. How will the items help you in your academics? They will help me to write my notes and also read them as well. So what do you have to tell them? What I'll tell them is thank you and a very big appreciation for them. Okay, so can we see some of the items they give to you? Yes. Hewɔ amrɔ nɛɛ egbele bag lɛ mli ni akɛ nibii lɛ baha lɛ, mina school uniform. Eyɛ fɛo naakpa kɛ handkerchief. Enɛ notebook ni ebaaŋma enibii yɛ mli. Fɛɛ fata he. Enɛ water bottle, ekɛ nu aloo edrink ko, kɛ eba school ekɛbaawo mli. Kɛ enɛ purse fioo ni akɛ pencils ekome ekome etɛ wo mli ni no ewa lɛ kɛ eniŋmaa fɛɛ fata he. Hewɔ no tsɔɔ mi akɛ Angel Smile Foundation nɛɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ, amɛjwɛŋ school gbekɛbii ahe, ni ebi ni ashi amɛkɔŋ waa. Ni bag lɛ hu fata he, amɛkɛ bag, amɛle akɛ kɛ aha bo nibii nɛɛ, kɛ akɛha amɛ nɛkɛ, amɛteŋ mɛi komɛi, amɛbaashi nibii lɛ komɛi yɛ school compound nɛɛ, ni asumɔɔɔ ni amɛfee lɛ nakai hewɔ, aha amɛ bag, ni kɛ amɛna school uniform lɛ, amɛna notebook lɛ, amɛna water bottle lɛ, amɛbaanyɛ amɛkɛwo mli, ni kɛ amɛba school lɛ, amɛnyɛ amɛkɛba school lɛ. Hewɔ wɔmiida Angel Smile Foundation waa akɛ amɛkɛ nɛkɛ nibii nɛɛ baha school gbekɛbii lɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Atsɛɔ mi Michael Nii Lamptey Lamptey. Miyɛ class 4 yɛ Wireless 2 Primary School. Nɔ ni mikɛɔ maŋ akɛ shi amɛyiwaladɔŋŋ akɛ shi amɛbaha wɔ nibii nɛɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ ni efee amɛ agbo. Ofainɛ, atsɛɔ mi Erica Mensah, ni miyɛ form 3, atsɛɔ mi school lɛ La Wireless 1 JHS. Ni nibii ni Angel Smile Foundation baje aha wɔ, wɔmii eshɛ wɔ, hewɔ no hu esa ewo wɔ hewalɛ koni wɔnyɛ wɔkase nii. Be ni amɛbaje aha wɔ, class bii lɛ pii ena miishɛɛ, ekomɛi kɛɛ shika, amɛbɛ shika ni amɛkɛbaaye maths set, ni amɛleee he ni amɛyaakɔ kɛjɛ ni amɛkɛɛ wɔ ni abaje aha wɔ, ewo class bii lɛ pii ahewalɛ akɛ gbɔmɛi yɛ wɔsɛɛ ni amɛha wɔ hewalɛ koni wɔnyɛ wɔkase nii jogbaŋŋ. Koni kɛ wɔ pass lɛ, wɔmaŋ nɔ ni baahe gbɛ. Hewɔ wɔmiida Angel Smile bii Foundation akɛ wɔmiida amɛ shi. School bii lɛ ekomɛi bɛ bags, primary bii lɛ, ni amɛbaha amɛ bags kɛ books. Wɔmiida amɛ shi kɛ maths set kɛ nibii ni amɛkɛbaha wɔ fɛɛ ni he ni amɛkɛjɛ kɛba. Nyɔŋmɔ ajɛ amɛ ayi obɔ koni mɛi ni yɛ wɔsɛɛ kɛmiiba, amɛsaa amɛna nibii babaoo, ni Nyɔŋmɔ anyiɛ amɛsɛɛ kɛ hewalɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Felicia Maki Ayɔnu, miyɛ Wireless 5 JHS, miyɛ form 3. Ofainɛ, eji nibii ni ebaawa wɔ waa. Ejaakɛ wɔmɛi pii lɛ, wɔ parents don't have the money to buy those things for us. But nyɛba provide nyɛha wɔ, ebaawa wɔ in our examination, all that we do. It really help us. Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ waa, because jeee mɔ fɛɛ mɔ ni baanyɛ ejwɛŋ school nɛɛ he ni ebaha wɔ nibii nɛɛ. Pen kɛ mathematical sets, they akɛfeɔ nibii pii. Jeee only for mathematics, science, in fact, all the subjects. 'Cause always we rule lines, we construct angles. Ebaawa wɔ waa, wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ waa. Wherever nyɛna shika kɛjɛ ni nyɛkɛwa wɔ, wɔsɛɛ lɛ akɛ shi Nyɔŋmɔ baajɔɔ nyɛ times two. Yoo, bɛ Angel Smile Foundation coordinator efee klalo, eyɛ nɔ ko fioo ni ebaasumɔ ni ewie. Nyɛhaa ni wɔboa lɛ toi, shwɛ. Atsɛɔ mi Honourable Ebenezer Adjei Adjetey, Unit Committee Member, New Lakpana Electoral Area. Shi yɛ kuu nɛɛ mli miji coordinator. Wɔ fɛɛ wɔle, yɛ wɔnikasemɔ mli, kɛ otee school ni obɛ gbolo ni akɛkaseɔ nii. Kɛ onyanyɛ miikase nii, ota shi diŋŋ, onyɛŋ oŋma nii, kɛ obɛ pen, etamɔ nakai nɔŋŋ. Maths set nɛɛ hu, bei pii lɛ, nyɛ kɛ wɔfee wɔ pre-tech, wɔnaa ni mɔ ko yaa, enyanyɔŋɔ ni aye compass, mɔ ko aye ruler. Kɛ okwɛ enɛɛmɛi fɛɛ, kɛ gbekɛbii lɛ hiɛ, ni amɛyɛ school tsu lɛ mli, amɛbaatsɛ amɛ kɛ akase nii, amɛ hu amɛkɛ amɛjwɛŋmɔ baaha nikasemɔ ni baaye ebua mɔ jogbaŋŋ. Ni toibolɔi kɛ mɛi ni kwɛɔ wɔ fɛɛ, toibolɔi akɛ wɔbaabɛ wɔ amɛ. Nitsumɔ lɛ, mamɔ ko bɛ shwɛ nɔ, ni wɔ Gamɛi wɔyabɛ ko ni wɔbu akɛ tso ko bɛ kpee kɔɔyɔɔ eku. Mɔ fɛɛ mɔ ni baana nitsumɔ nɛɛ suɔmɔ, aloo baana emii shi akɛ lɛ baasumɔ akɛ ekɛ kɔŋ baawo shishi ni ekɛwa wɔ. Wɔgbele wɔfiji aha mɔ fɛɛ mɔ kwraa ni taoɔ ni eye ebua, bɔ ni afee ni tamɔ ŋmɛnɛ be ni wɔba biɛ nɛɛ, wa ni wɔfee fe bɔ ni wɔbafee ŋmɛnɛ nɛɛ. Mɔ ko fɛɛ mɔ ko, aloo mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ esuɔmɔ akɛ ebaanyɛ eye ebua wɔ, ya wɔgbɛ wɔfiji aha wɔha nɔ ni amɛna amɛbaye ebua. Ŋmɛnɛ nifeemɔ lɛ, eyɛ fɛo ni etee lɛ jogbaŋŋ. Be ni wɔkpaa gbɛ nakai pɛpɛɛpɛ wɔna lɛ. Akɛ nɔ fɛɛ nɔ mli esa wɔkɛ shidaa aha Kristo. Bɔ ni lɛ esumɔɔ lɛ nakai eba lɛ. Wɔmiikpa shi akɛ naagba ko yɛ ŋmɛnɛ nitsumɔ. Nɔ ni mawie pɛ ji, Wɔbaada mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ ekɔŋ wo nitsumɔ nɛɛ shishi. Klɛŋklɛŋ wɔmami lɛ, ni ji gbalɔ yoo Naa Ayɔkɔ Adjetey Okyegyei Osabutey, ni ejɛ La Jaasɛ Nii Adjei Tuawe shia nɔ. Bɛ wɔmiida lɛ shi akɛ, akɛni efee La fɔmɔbi aloo Ganyo ni GaDangme kɛ etsui nɔ, ni Nyɔŋmɔ fee lɛ dromɔ, esɔ ni eye ebua amɛ ni efi amɛ, bɔ ni afee ni amɛ hu amɛnyɛ amɛdamɔ amɛnane nɔ. Nakai nɔŋŋ ji wɔpialɔi ni wɔwa lɛ ni akɛtsuɔ nii, wɔbaaŋɔ shidaa amɛha wɔ fɛɛ, wɔnyɛmi nuu Ibrahim Oseku, Nii Adjei Male, kɛ Bernard, kɛ mɛi krokomɛi ni nyɛɛɛ matsɛ amɛgbɛi ta. Wɔyomɔ ekome ni ji Awɔŋ Ayɛ, lɛ hu eyeɔ ebua wɔ jogbaŋŋ, ekɛ ekɔŋ wo nitsumɔ nɛɛ shishi, kɛ wɔtsɔɔlɔ onukpa Theodore Adjei. Wɔbaaŋɔ shidaa wɔha nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ ejaakɛ jeee wɔ pɛ wɔhewalɛ wɔkɛtsuɔ, shi amɛ hu amɛhewalɛ yɛ mli, wɔnyɛ wɔkɛtsuɔ nii, wɔbaada amɛ shi. Miiwo nyɛ fɛɛ hewalɛ, miipia nyɛ sɛɛ akɛ, ni nyɛnine eshɛ math set lɛ nɔ, nyɛkasea nii waa diɛŋtsɛ, bɔ ni afee ni kɛ be lɛ shɛ ni nyɛtee lɛ, nyɛbaanyɛ nyɛye kunim. Agbɛnɛ hu lɛ, nyɛkɛ nyɛnikasemɔ akashwɛ. Nyɛwolo lɛ, nyɛkwɛa mli. Nɔ ni atsɔɔ nyɛ kɛho lɛ, nyɛbɔa mɔdɛŋ akɛ nyɛbaakwɛ mli, ni Yehowa baaye ebua nyɛ, ni nyɛbaakai kɛ be lɛ shɛ, nyɛbaakai ni nyɛbaaŋma fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Mikɛ sɔlemɔ pia nyɛ sɛɛ. Miisɔle miiha nyɛ akɛ Yehowa diɛŋtsɛ ewo enine nɔ. Yehowa diɛŋtsɛ awa nyɛ. Akɛ kɛ owo ohe lɛ, Yehowa diɛŋtsɛ hu baawa bo. Hewɔ nyɛwaa nyɛhe akɛ nyɛbaakase nii, koni Yehowa kɛ ejɔɔmɔ wulu afee mɛni, ashwie nɔ aha nyɛ, koni kɛ nyɛtee lɛ, nyɛye kunim. Nakai nɔŋŋ, mikɛ sɔlemɔ pia skul bii fɛɛ ni yɔɔ kpokpaa nɔ fɛɛ, ni amɛbaa-sit amɛ exams lɛ, ni tsɔɔ akɛ amɛbaafee amɛkaa naagbee yɛ skul lɛ ni amɛkɛbaaya amɛhiɛ. Miisɔle miiha nyɛ fɛɛ, Yehowa aye abua nyɛ, ni eha ni kunimyeli afee nyɛnɔ. Nyɛkasea nii, nyɛkawie akɛ, oo, mina math set, mina nɔ fɛɛ nɔ, oo, mikase nii momo, oo, mi lɛ manyɛ, mile nii momo. Dabi. Nyɛkasea kɛyashi be lɛ baashɛ, koni kɛ be lɛ shɛ, nyɛfea. Agbɛnɛ hu bibii bibii hu, ni nyɛ hu nyɛnyiɛ sɛɛ kɛmiiba. Ni Angels Foundation hu efee mɛni, Angels Smile Foundation hu ewa, ni nyɛna skul atade komɛi, ni nyɛna school bag, ni nyɛna school books. Nyɛ hu miiwo nyɛ hewalɛ. Nyɛna bɔ ni onukpai lɛ, amɛna math set, ni amɛmii eshɛ amɛhe, ni amɛkɛyafee amɛ exams lɛ. Nyɛ hu nyɛnyiɛ eshɛ nyɛ books anɔ nɛɛ, kɛ pen, kɛ pencil, kɛ bag, kɛ skul atade, kɛ nibii, water bottle, nibii bibii komɛi. Nyɛmia nyɛhiɛ. Nyɛkasea nii, nikasemɔ hi waa diɛŋtsɛ, ehe hiaa. Bianɛ bɔ ni je lɛ mli yaa, okase nii, ni okase nɔ ko lɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ owala shihilɛ fɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ko ni Nyɔŋmɔ kɛha bo lɛ, fɛɛ baahiɛ baakpata. Shi kɛ okase nii, ni ole nii, ni ona yijiemɔ wolo lɛ, obaana nitsumɔ kpakpa ni ofee mɛni, ni otsu, bɔ ni afee ni bo hu onyɛ ni okɛfee mɛni, okɛwa shia. Hewɔ miiwo nyɛ hewalɛ. Nyɛ bibii bibii ni nyɛ hu nyɛmiiba, nyɛkasea nii. Nyɛhaa nyɛnikasemɔ mli awa, akashwɛ pii. Ni nyɛhaa ni nyɛsɔlemɔ mli hu awa, nyɛyaa sɔlemɔ, nyɛsɔlea hu, koni Yehowa afee mɛni, ekɛ dromɔ wolo ekɛdro nyɛ. Hewɔ Angels Smile Foundation, wɔhiɛ mli, wɔya wɔhiɛ, ni wɔle akɛ Yehowa diɛŋtsɛ hu baawa wɔ. Agbɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ ko hu ni Yehowa baatɔ tsui ni obaawa Angels Smile Foundation lɛ, Nyɔŋmɔ baajɔɔ bo, bɔ ni afee ni nitsumɔ lɛ akawa he kome, shi eye ehiɛ, koni hei komɛi srɔtoi hu ni amɛtaoɔ wamɔ, ni gbekɛbii kɛ ona amɛ awerɛho ni amɛmiisu, amɛmiifo, ni kɛ okwɛ ni wɔbaanyɛ ni wɔkɛwa amɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Yehowa kɛ nyɛ ahi shi. Yehowa diɛŋtsɛ miiba jɔɔmɔ wulu miiha nyɛ fɛɛ. Yehowa awaje nyɛ, ni eha ni kunimyeli aba, ni miishɛɛ aba. Yoo, bɛ biɛ wɔkɛ wɔnifeemɔ baa naagbee. Ŋmɛnɛ nifeemɔ lɛ efee fɛo jogbaŋŋ ni wɔmiida wɔmami Okyegyei shi. Obi, te bo ona lɛ tɛŋŋ? Etee lɛ jogbaŋŋ ni mitsui egbo. Kɛji wɔyɛ mɛi tamɔ wɔmami Okyegyei kɛ hewɔŋtsɛ, ebi Sister Agimɛ kɛ mɛi ni shwɛ fɛɛ, La hiɛ baatsake kwraa. Ni minu wɔnyɛmi nuu lɛ kome he, ni ji wɔnyɛmi nuu Joseph Nii Alalomo. Amrɔ ekɛɛ enyɛmi tuuntu ji Joshua, shi etee Joshua mami ŋamɔ ni eyɔse akɛ asumɔɔ, enyɛmi ji Joshua mami. Aha, ni amɛkale amɛ. Shi wɔ papa, eji onukpa kome yɛ Gadangbe, USA, kɛ no ji akɛ Canada. Aha, ni ekɛɛ etaoɔ ni lɛ hu nɔ ko fioo ni amɛhiɛ, ni amɛkɛtsi nifeemɔ nɛɛ he sɛɛ. Gadangbe bii fɛɛ ni yɔɔ US kɛ Canada lɛ, wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ ee. Nii Aku Danso kɛ nyɛmɛi fɛɛ, wɔtsɛ Badu mɛi kɛ mɛi ni shwɛ, wɔkɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛbatsia Angel Smile yisɛɛ. Kui babaoo, egbɛ kɛkpa jeŋ koji ejwɛ nɛɛ fɛɛ. Ni wɔnyɛmi yoo lɛ yɔɔ mla mli lɛ, ekɛɛ kɛ bo mɔ ni ogbeee kuu ko. Shi mi hu mikɛ mifata he akɛ kɛ ogbe kuu ko he po diɛŋtsɛ, nyɛba, nyɛbatsia Angel Smile yisɛɛ, koni nyɛye nyɛbua amɛ. Yibɔ lɛ hu ni atsi ta kɛha bo nɛɛ, wɔ nɔ fɛɛ nɔ etee lɛ jogbaŋŋ, Naa Kɔkɔ. Yoo, bɛ biɛ wɔkɛ wɔnifeemɔ baa naagbee. Atsɛɔ mi Rosemary Kɔkɔ Anyigba, mikɛ Gabriel Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong kɛ wɔnyɛmi nuu Joshua Nii Tawia Adom kɛ wɔnyɛmi nuu ni ji bɛ Nii Tsene, Tsene Kome Jefferson. Yɛ be ni sa mli lɛ, obaabɔi ehe nuu jogbaŋŋ yɛ Ablade TV lɛ nɔ. Shi bɛ biɛ ji nɔ kɛ ŋmɛnɛ nɔ fɛɛ nɔ kwraa waa. Yoo, kɛ obaasumɔ okɛ wɔ ana shramɔ, wɔyibɔ lɛ ji 024 143 1035, 024 143 1035. Angel Smile Foundation kɛɛ every child deserves a smile. Ni yɛ Ablade TV lɛ nɔ, wɔ hu wɔkɛɛ wɔhaa bo nɔ ni otaoɔ. Bye bye.